إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، خير نبي اجتباه وهدى ورحمة للعالمين أرسله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. أما بعد، أيها الإخوة الأحباب، أيتها الأخوات الكريمات، بمناسبة النتائج السنوية لامتحانات البكالوريا على مستوى التراب الفرنسي، خاصة فيما يتعلق بثانويتنا ثانوية ابن رشد الإسلامية، وبالثانويات الإسلامية الأخرى المتواجدة عبر التراب الفرنسي. À l'occasion des résultats de l'examen annuel du baccalauréat, j'aimerais Inch'Allah revenir sur, non pas uniquement pour vous annoncer la bonne nouvelle, celle des résultats, aussi bien à Lille qu'ailleurs, alhamdoulilah. Aujourd'hui les résultats, les bons résultats se confirment d'une ville à une autre et d'un établissement à un autre. Mais au-delà de l'annonce des résultats, il y a quand même le sujet de l'enseignement. قضية التعليم أيها الإخوة، قضية التعليم وأهمية التعليم. ويعلم الله أن في هذا المسجد، مسجد الإيمان، وفي كثير من مساجد المسلمين في هذه البلاد، جعل التعليم هي المهمة الرئيسية والأساسية، لأن الصلاة يمكن لك أن تصلي في أي مكان شئت، إما في المسجد، إما في البيت، إما في مصلى. يقول عليه الصلاة والسلام: جعلت لي الأرض مسجدا، جعلت لي الأرض مسجدا، الأرض كلها مسجد. جعلت لي الأرض مسجدا وطهورا، وجعلت لي قرة عيني في الصلاة. إذن أيها الإخوة، on ne le dira jamais assez, et on n'insistera jamais assez sur l'importance capitale de l'enseignement et de l'éducation, parce qu'ils vont de pair, ils vont de pair. Et d'ailleurs aujourd'hui, quand on voit dans les ministères des finances, de l'économie, du tourisme, etc., de l'industrie, on trouve rarement le ministère de l'enseignement. Quand on parle de l'enseignement, c'est supérieur. Mais ministère de l'éducation nationale. بمعنى أن المدرسة المطلوب منها التربية قبل التعليم. والتعليم والتربية, ils vont de pair, l'enseignement et l'éducation. Et l'homme de demain, il se forge aujourd'hui dans les écoles, à commencer par la maternelle. رجل المستقبل، رجل الغد، يصنع اليوم في المدارس، من المدرسة الابتدائية، من الحضانة إلى الابتدائي، إلى الإعدادي، إلى الثانوي. إذن أيها الإخوة، فهذه المهمة أولا هي مهمة إلهية. الله سبحانه وتعالى نحن نسميه ماذا؟ الرب. نقول ربنا الله الرب. كلمة الرب، الراء والباء، هي مشتقة من كلمة التربية، وأن الله سبحانه وتعالى هو الذي يتولى هذه المهمة، تربية الناس. احنا كنقولوا بالدارجة ديالنا المربي من عند ربي، وصحيح هذا الكلام هذا. إذن الله سبحانه وتعالى هو المربي الأول، بمعنى الهداية، لأن قضية لصق فيها التربية، لصق فيها التعليم، لصق فيها أن يجعل الإنسان في الطريق المستقيم. Donc quand on parle, Dieu, on l'appelle Dieu, mais on l'appelle aussi Seigneur, dans le sens de Ar-Rabb, c'est-à-dire celui qui se charge de nous guider. Et d'ailleurs, l'école en général, il est là pour nous guider vers l'essentiel, nous guider vers la science, mais nous guider aussi vers la vertu, vers l'éthique, vers les valeurs. L'école, elle transmet tout ça. Donc commençons d'abord أن cette mission، هذه المهمة هي مهمة إلهية بامتياز. أن الله سبحانه وتعالى هو الذي يربي الناس، وهو الذي يهدي الناس، وهو الذي يعلم الناس. ثم هذه المهمة الله سبحانه وتعالى أسندها إلى الأنبياء والرسل. مهمة التربية والتأديب والتعليم أسندها الله سبحانه وتعالى إلى الأنبياء والرسل، وعززهم بماذا؟ بكتب. Cette mission noble qui est l'éducation, Dieu s'en est chargé. Et puis
il l'a délégué en quelque sorte aux prophètes, aux hommes parfaits. Les hommes parfaits, c'est justement les prophètes. Et les prophètes sont chargés de cette mission. La mission de guider les gens, la mission d'enseigner aux gens, la mission d'éduquer les gens. Et on ne les a pas laissés livrer à eux-mêmes. On leur a donné un mode d'emploi. Le livre, Al-Kutub. Al-Kutub Samawiya, c'est des programmes. C'est un programme d'éducation. Al-Qur'an, برنامج تربوي. التوراة، الإنجيل، صحف موسى، صحف إبراهيم، كل هذه الكتب المنزلة من السماء غاية ماذا؟ هي هداية الخلق. هي هداية الخلق. L'objectif ultime de la révélation des livres révélés, c'est quoi? C'est justement la guidée ou la guidance. Les deux sens se disent, la guidée ou la guidance. فإذن أيها الإخوة هذه المهمة إلهية بامتياز. Elle est divine d'abord. Deuxièmement ثم مهمة الأنبياء والرسل ومعززين بماذا؟ بكتب ببرنامج. Il faut un programme. C'est pour cela que quand on signe le contrat, il y a ce qu'on appelle le contrat d'association avec l'État. Quand l'État te donne de l'argent, après avoir fonctionné pendant 5 années, tu demandes à signer le contrat avec l'État. Même signer le contrat avec l'État, l'État te donnera de l'argent. C'est pas de l'argent sous forme de billets. Ils prennent en charge, l'État prend en charge les salaires des enseignants. Et ils te nomment des enseignants certifiés qui ont le concours, CAPES, CAPET, etc., etc., etc. La contrepartie de ça, pourquoi l'État te donne de l'argent? Parce qu'il exige de toi d'enseigner le programme. Tu ne peux pas dire un agent enseigne son programme. Le maître ou le prof qui enseigne son programme كيقرب لا مقرر كيقرب لا برنامج هذا كتقول له واش كتقرا وليدي يقول لك وا كنجي يقول لك انا حضي الدراري dis-moi tu les gardes en quelque sorte. Mais me dire que tu leur inculques quelque chose, que tu leur enseignes quelque chose sur la base d'un programme préétabli. Eh bien l'État te donne de l'argent en contrepartie et il exige de toi d'enseigner le programme national. Et c'est ce que nous avons fait depuis 2008, ici au lycée Averroès. Nous enseignons le programme français et puis il te dit, puisque tu es dans un domaine privé, ما يسمى بالتعليم الحر والتعليم العمومي. في فرنسا كاين التعليم العمومي والتعليم الخاص. والتعليم الخاص له خاصيته. غالبا التعليم الخاص بين رجال الدين المسيحيين اليهود ثم الآن من 2003 ولا أيضا التعليم ديال المسلمين. ما كانش قبل. Avant 2003 il n'existait pas l'enseignement privé musulman. L'enseignement privé était catholique par excellence. 95% des élèves dans le privé, ils vont on les envoyait dans les écoles catholiques. Et puis les écoles israélites, les écoles juives. Là, depuis 2003, alhamdoulilah, دخلنا في هذا العالم ديال التعليم. Il y a aussi des élèves musulmans. Il y a des établissements musulmans, alhamdoulilah, primaire, collège et lycée. Donc il y a un programme, les livres révélés. Et les livres révélés, prenez-les comme ça. Celui qui se contente, il réduit le Coran à un certain nombre de versets à lire. فإذن إخواننا الكرام نرجع. التربية مهمة إلهية ثم أسند الأنبياء ببرنامج معين. بعد الأنبياء من يأتي؟ الآباء. وما زال المعلم بعيد، الأستاذ بعيد، الآباء، les parents. Pourquoi les parents ils ont cette noblesse وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إلى آخر الآيات. Pourquoi Dieu a donné, pourquoi l'islam a donné cette place noble qui est celle de juste après l'unicité de Dieu وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا ألا أخبركم بأكبر الكبائر. Le prophète disait, ne vous annoncerai-je pas le péché, le grand péché des péchés, le pire des péchés. قالوا بلى يا رسول الله قال الإشراك بالله وعقوق الوالدين. علاش اش داروا هاد الوالدين؟ قال لك الوالدين هادو ولدوك وصحيح ولدونا الله يجزيهم بخير بارك الله فيهم، ولكن اللي ولدوا رمى
اش كيسالنا؟ ما يسالنا والو، سمحوا لي ما يسالك والو. هاوك سيدنا هذاك الولد مشى عند سيدنا عمر دعا باه. تعرفوا القصه؟ كونيسي ليستوار. هذا ان بارون ان بابا il est venu se plaindre auprès de عمر بن الخطاب رضي الله عنه. قال له يا امير المؤمنين لقد عصاني، قد عقني، il m'a désobéi. Oh سميتو le commandant des croyants. فقال له لماذا عاققت اباك؟ Pourquoi? L'enfant il était intelligent. Il a rappelé à son père son devoir. Il a rappelé à son père son devoir. فقال له يا امير المؤمنين واش كاين غير حقوق او كاين غير واجبات تجاه الوالدين، ولا عندنا حقوق تاعنا الولاد واش كنسالوا شي حاجه لوالدينا، ولا غير الوالدين اللي كيسالوا لينا؟ قال لا، هناك حقوق وهناك واجبات. Tu as un certain nombre de devoirs vis-à-vis de tes parents, ولكن هما ils ont un certain nombre de devoirs vis-à-vis de toi. Et d'ailleurs c'est pour cela que Dieu leur a donné cette place. Hein? Ben Slimane il dit souvent, Allah il dit toujours, mais souvent, il dit que le métier de papa c'est un métier, hein? Un même titre que le médecin, l'ingénieur, l'architecte, c'est un métier. الراجل مسكين كان يعني ما فهم فيها والو، شاف البنت عجباتو، جاب سميتو الاخر، سد لاصال، عطى المهر وتزوج المراه. Tout de suite il s'est improvisé comme époux. والميتي د ليبو عاود سي ان ميتي خصك تعلمها. شحال من واحد راجل لكن ما سمحوا لي يعني سي ان ايبو ولكن سون فورماسيون. ان ايبو اون ايبوز سون فورماسيون. البنت مسكينه كانت كتمشي وكتجي ليكول، جابوها خطبوها داو الحنه خلاوها في الكوان في القنت، يعني جابوا لها طلعوها في العماريه وجات للراجل sans aucune initiation sans aucune formation. شفت راسها قدام راجل والعام 9 شهور ولاو من ايبو الايبوز باو المراه بينوا المراه، يعني مامون اي بابا vous êtes formés pour ce métier, c'est un métier. والميتي ديال ماما وديال بابا كيبقى حتى الموت، واخا الولد كبر وتزوج ودار الاولاد il est toujours l'enfant de quelqu'un. ايوا بن سليمان الله يجزيه بخير كيقول لك il faut les former, une formation assez dit intensive accélérée. المهم il faut les former. فاذا ايها الاخوه هذه المهمه التربويه. فسيدنا عمر قال له ذاك الولد، قال له نعم، قال له نعم ولدي باك كيسلك غادي تطيعو. Tu lui dois l'obéissance, mais il te doit un certain nombre de choses. Rappelle à mon père le devoir vis-à-vis de moi ou ses devoirs vis-à-vis de moi. Il lui choisira sa maman. عليها غيكتبنا كل شيء. على المرأة اللي غيكتبنا كل شيء. وي، لأن المرأة كتربي الولاد وكتربي حتى بين الولاد. حتى بين الولاد كتربيه. ياك ضحكتوا ها؟ شحال من واحد والله ضربته المرأة كان حتى المشي ما يعرف لهاش. ملهل. وإذا بها تزوج وتقاد. شفناهم ناس أخي والله لا شفناهم. يعني لكن طاح مراه طاح مراه بحال النسوان تاعنا، بحال النساء اللي عندنا. المراه كتقاد الأولاد، كتربي الأولاد، كتقاد الرجل. وعاود المراه سمحوا لي بالكلمة إذا ما كانتش في المستوى كتطيح الرجل وكتهلك الأولاد. وي كل شيء نازل عليه. لماذا الشاعر ماذا قال الشاعر؟ الأم مدرسة إن أعددتها أعددت جيلا طيب الأعراق. وي حنا كنا كنسمعوهم كنا طيب مدرسة. La femme, la maman est une école. Et c'est elle qui s'occupe justement cette mission noble. Pourquoi Dieu a mis le paradis تحت رجليها؟ الجنة تحت أقدام الأمهات. Ce n'est pas un dire authentiquement 100% authentique. هذا الحديث هذا ما راش صحيح 100%، لكن المعنى ديالو صحيح. رغم أنفه. Bien fait pour lui, pour ne pas dire autre chose. فقالوا يا رسول الله qu'est-ce qu'il a fait هذا؟ Pourquoi tu lui as souhaité le malheur à 3 reprises؟ قال من؟ شكون هذا؟ قال من أدرك أبويه أو أحدهما ولم يغفر له أو ولم يدخل الجنة. في رواية عجيب اللي لحق على باه وعلى امه. باسكو ملي كنا صغار احنا محتاجين لوالدينا، هما اللي قرونا هما اللي ربونا، هما اللي شراو لنا السروال والقميص جا وكل شيء، ولا لا؟ يا با دور معايا اعطي لي باش نخرج، اعطي لي لارجون دو بوش. هذا سميتو ملي كنا صغار. الان كبرت وليت خدام، عندك ان سالير، تستطيع انك غدير الخير في والديك. دير الخير ماشي با الخير، اغاتي سيل فو بلاي، نو مديت با سا. دير الواجب، الخير ديرو مع السعايه ومع المساكين.
الوالدين ديالك ما ديرش معاهم الخير، كدير الواجب بالسيف عليك وقليل عليهم وقليل عليهم. لذلك لا تجوز الزكاة في الوالدين. علاش لا تجوز الزكاة؟ هما فلوس، يقول لك هذا خير. والزكاة هو تنظيف المال. واش انت تنظف الفلوس؟ tu nettoies l'argent et ce qui sort tu le donnes à tes parents؟ non, tu leur donnes ce qui est cher يعني في هذا. فإذا أيها الإخوة أيتها الأخوات، هذه المهمة. فقال له أول حاجة يختار له مو premier devoir avant même que tu viennes au monde. Je dois te choisir ta maman en tant que papa, parce que le jour où je vais me marier, je ne pense pas aux enfants. شكون كيفكر فينا في الأولاد قبل ما يتزوج؟ شافها عشقها اداها، mais c'est ça يعني وإذا بهم غادي يجيو الأولاد. Mais là, fais attention en choisissant ta femme. Vas-y, mets les critères que tu veux. La beauté, la fortune, le milieu social, la morale. Fais les critères que tu veux. Mais sache que cette chérie va être la maman de tes enfants. Et beaucoup des nôtres, Ikhwan al-Kiram, bien sûr, nous on respecte bien nos épouses. On les aime, on les chérit. Quand ils nous mettent au monde une progéniture, on les respecte parce que ce sont les mamans de nos enfants. شتي كيفاش ولا ها؟ قبل كنت كتحبها وكتحترمها، وشويه ولدت لك الولد والبنت وكتشوف ولدك على حال يقول لك بابا سيل تو بلي سي مامون. ما كاع ملي كيكون صغير ما يقدش يهضر، لكن يكبر شويه غير يشوفك سافا با مع الوالده يقول لك بابا راه اتونسيون كنسال فيها حتى انا ماشي غير مرتك راه امي. يقول لك احترم لي امي سيل تو بلي ريسبكت مامان. شكون منا يقبل انه ننسول سا مامون ولا اون لي موك دو ريسبي ولا شي حاجه؟ نرجع ايها الاخوه، قال له تختار له امه. الحق الثاني الدوزيام دغوا يختار له السميه. اختار له السميه، رتب لنا بهذا الزمان بالسميات نتاع التلفزيون. شي سماوات يا اخي ما انزل الله بها من سلطان. السميه راها سي با دي سور ميزور، سي كالكو شوز دو سوبل. خصك تختار واحد السميه لولدك ولا بنتك تجي عليه وهو بيبي، تجي عليه وهو ادو، وهو جون، وهو ادولت، وهو فيو. لا ما غاديش يغير السميه. واذا انت درتو شي وحدين يعني ولدو صحابه غيبقى في لو بيرسو جوسكا لا فان دو سي جور، غادي يبقى بيبي كيشوف عنده هذه النظره غادي يكبر il va grandir et tu vas lui faire un costume sur mesure. هذا لو كوستيم il va avec le temps يعني ما غاديش يديه، غادي يبقى يكسرو غادي يقطعو. اذا اختاروا السماوات. سيدي النبي عطانا السماوات كثيره، خير الاسماء ما عبد وما حمد. Eh bien, choisissons s'il vous plaît des prénoms qui ont un sens. لأن الولد غدا غيديك عند سيدنا عمر الخطاب غادي يقول له قل لبا علاش سماني جعل؟ سي كوا جعل؟ جعل سي ان انسيكت، باش الزنزار الخنفس. واش الزنزار السميه؟ واحد سمى ولده يعني بحال كفار، كيعيطوا له كفار. كيفاش بغيت هذا غادي يحترمك؟ Comment veux-tu être le jeune? L'enfant il va te respecter alors que tu lui as collé un nom. Tout le monde l'insulte avec. Et puis tu lui as choisi une maman. Les gens disent arrête نتا ولد فلانة. Troisièmement, أن يعلمه الكتاب. ما معنى يعلمه الكتاب؟ أن يربيه. فقال له يا أمير المؤمنين هاد ثلاثة اللي كتقول ما سماني شيء، سماني دا المرأة ماشي هي هذيك، سماني واحد السمية قبيحة وما علمنيش. اش قال عمر بن الخطاب؟ قال له اذهب فانك قد عققته. Tu lui as obéi, tu lui as désobéi avant qu'il te désobéisse. إذن يا إخوان الكرام قلنا الله عز وجل الأنبياء ثم الآباء، والآباء وصلوا إلى هذا المستوى أولا لأنهم تولدنا على يديهم هم السبب، ثم أخذوا علينا تمارة كبيرة. لو كان المعلم ولا الأستاذ يهز عليك اللي خذت عليك أمك غير في العام الأول، tu es dépendant يعني à 1000%. Parce que le prof ou le maître à l'école, il t'a pendant des périodes bien déterminées، 1 heure 2 heures 3 heures وشي مرة كيقول لك راك طلعتي لي الدم، راه امك elle te reçoit ملي كتزاد pendant la première année voire même la deuxième année tu es
يعني dépendant à 100%. الماكله خص توكلك وتنظفك وتغسلك وتلعبك وتضحكك وتفيقك وتنعسك. شغلها 24 sur 24 c'est toi. لذلك يعني فلا تقل لهما أف. C'est quoi أف? Allez jeunes, c'est quoi أف? C'est pas de fou. عندكم غتغلطوا. C'est juste dire أف. Souvent ولادنا ceux qui font pas attention juste يقول أوف بابا أوف maman. فلا تقل لهما أف. Ne leur dis pas ça. Et tu es un projet pour eux. Tu es un projet. أنت مشروع لوالديك. Tu es un projet. يعني il te conçoit, Inch'Allah, dans la légalité. Hein? بعدين il t'élève tout doucement, tout doucement. Qu'est-ce qu'ils attendent en contrepartie? والديك ما كيستناكش تعطيهم، لكن إذا عطيتهم كيفرحوا. جربتوا ياك؟ عمرك باك يقول لك اعطي لي، ولا امك تقول لك اعطي لي، والو. لكن اذا عطيت لها الله يجعل تعطي لها والو، تفرح. وما n'attendent pas de toi ce que tu leur donnes ولا tu leur rendes هكا نرد لكم ذاك الخير. Non, ils attendent de toi un retour. مرة قلت un retour sur investissement parce qu'ils ont investi en toi. انك tu sois leur fierté. سمعوا الولاد، سمعوا الولاد. Ce que nous demandons de vous, on a أنا سميتهم. اش كان سميتو من ولادنا؟ غير انه يشرفونا. يطلعونا راسنا. هكذا كنقولوا بالدارجه. يشرفونا، يطلعونا راسنا. كم من واحد منا ملي كيكون جالس ويذكر اسم فلان اسم فلان يقول له وي ذاك الولد اخويا رباه باه ربات امه الله يعمرها دار. الله يعمرها دار. فإذن أيها الإخوة شوفوا الاستاف. الله سبحانه وتعالى الأنبياء الآباء. بعد الآباء واش كيجي؟ المعلمون والأساتذة. هذا هما المعلمون والأساتذة. ولكن المعلمون والأساتذة ils viennent en dernier ressort. Ils ne peuvent pas remplacer les parents. Ils ne peuvent pas remplacer les prophètes. Quand les vases, quand les sphères éducatives fonctionnent bien, dans les sphères هادو, eh ben le maître ou là le prof il continue en quelque sorte, hein, surtout on va sanctionner sur l'apprentissage, l'éducation et l'apprentissage. Il va continuer en quelque sorte, compléter le processus éducatif qui a commencé même avant, qui a commencé à la maison. Et ouais, mais en même temps il inculque parce qu'il a un savoir et un savoir-faire. Il a des connaissances, c'est un maître. فوت الكونكور يعرف كيفاش يقري. فهذا غادي يربي الولد ماشي يربيه، يكمل له التربيه وفي نفس الوقت غادي يعلمه. Il va le transmettre un سميتو. Et je termine par là. Quand un élève passe un examen, je vous l'ai dit que je vous مزيان. Ce n'est pas que l'élève qui passe l'examen. C'est aussi ses parents. C'est sa maman qui passe l'examen. والله لا جربناها الليل كامل. La veille des résultats, hier il y avait les résultats, hier ou l'avant-hier, avant-hier il y avait les résultats du bac, mais les mamans n'ont pas dormi, à commencer par la mienne. اللي عندي في الدار على ولدها parce que النتائج تاع ولدها. Et il était un échantillon fortement représentatif de toutes les mamans. Ils sont tous restés éveillés. الولاد بقاو حتى هما فايقين، ولكن à un moment donné الولد غادي ينعس والام كتستنى مسكينه. ياك لا ماشي انت اللي درتي الامتحان، هي اللي درت الامتحان parce qu'on va l'évaluer à travers son fils. Et il va être évalué, la maman, ne serait-ce que pour cette évaluation. والله je m'adresse à nos jeunes. على الأقل فرحوا والديكم في هذا. Je parle des examens en général, pas uniquement à VROS, mais d'une façon générale. Quand tu ne fais pas attention, quand tu dis mais allez, ça fait même si hein, tu es en train de poignarder ta maman et ton père. صراحة. Parce que même مساكين داروا الشيء اللي عليهم وكيدعيوا معاك. ايوا وانت يا tu fais pas attention. Et le jour J, ils seront évalués. Et c'est ça, comme ce que nous avons vécu. Les mamans sont restées. Le papa à la limite انا منعست انا ما سميتو المراه تفيق في الصباح في الفجر وقتاش غادي يمشيو للريكتور يجيبوا لي ريزولتا يا هذا مغطس هي المراه نعسي مازال 3 ساعات حتى 10. Ils attendent l'information. Ils attendent l'information parce que l'examen il est passé aussi par les parents. Il est passé aussi par l'établissement à laquelle tu appartiens.
Aussi, nous, l'école. Ce qui fait l'école, c'est quoi? La réputation de l'école, c'est quoi? Mais c'est d'abord les résultats. Au premier chef, les résultats. L'ambiance, la discipline et tout ce qui se... Et quand il s'agit d'un établissement privé musulman, ce qu'on appelle le caractère propre, l'éthique musulmane. Mais on n'a pas ouvert un établissement privé musulman pour enseigner que l'éthique musulmane. Parce que l'éthique musulmane, on peut l'enseigner à la mosquée, on peut l'enseigner à l'école arabe. On enseigne certes l'éthique musulmane, mais aussi, on veut rivaliser. On veut rivaliser. On veut rivaliser aujourd'hui avec les grands établissements de France et de Navarre. Ah oui. On ne se mesure pas. سمحوا لي اللي ساكنين في لاكروازيت. أنا سكنت في لاكروازيت 16 سنة avec Louise Michel. ولا avec Verlaine. فين هذا راهم بعاد علينا بعاد. Font partie de la moyenne nationale. La moyenne nationale شحال؟ عطوا la moyenne ماذا بغا مخلوف؟ خرجت la moyenne nationale؟ في première session يعني في il y a 2 jours la moyenne nationale était de 78,6. 78 le taux de réussite en France. 78,6. 78,6. Dans le même instant, la moyenne, le taux de réussite à Averroès, c'est 93%. خويا بعيد 15 points. 15 points. ما بقاش قضية الآن يعني غير la moyenne. لا بقاش la moyenne. Entre la moyenne nationale et l'établissement Averroès, et la même chose pour le Kindi, pour Ibn Khaldoun, pour Vitry-sur-Seine, la réussite. Même taux aux alentours de ça. Qu'est-ce que ça veut dire? Ça veut dire aujourd'hui que l'enseignement, c'est pas un coup d'hasard. C'est fini le cours d'hasard. Nous sommes à la 14e, la 15e année, là, un débat. Mais 2003 aujourd'hui, 14 ans. On peut avoir un coup de chance la première année, un coup de chance la deuxième année, mais aujourd'hui, année sur année. Nous sommes à la 12e promotion de la 11e Mamkhlouf. ما بقيناش كاع كنحسبوا مخلوف ما بقاش كاع كيحسب دابا directeur adjoint ديال l'établissement. La première promotion en 2006. Nous sommes aujourd'hui en 2017. Donc 11 années. Si on compte 2006, 12 promotions bachelières. Même année de 12 promotions. Ça veut dire que celui qui a eu le bac, بحال أنس, il est là, فين أنس؟ il est là. المهندس أنس, il parle 3 langues, l'arabe, le français, l'anglais. ماشي il les parle كيسلك بحالي. Il les parle couramment. Parce que مشى قرا في l'Écosse. Parlons pas de docteur Flan, pharmacien Flan, ingénieur Flan, prof Flan. Nous avons des profs aujourd'hui qui enseignent à Averroès. Ils ont eu leur bac à Averroès. Aujourd'hui, on n'est pas dans le bricolage يا جماعة. سمحوا لي أنا باش نكون شوية فيها. كنحب نكون فيها شوية. والله مرات il faut hein. On n'est plus dans إيوا سلكوها هكا السعومة حضيوها غير حضيوها. Je suis pas une crèche. عمي خويا عمر لينا ما خليوهاش دي فونارا غير خليوها دي فونارا وانا باغيها تقرا سي تو بلي لهاد الدرجه انا عزيز عليك عمر الصفر يحضر لك البنت ولا الولد. On n'est pas dans la logique ديال الجارديناج. On est dans une logique d'investissement dans la matière grise. Et nous avons aujourd'hui, nous sommes à شحال 700 aujourd'hui avec les 100 bacheliers. كنا شحال كنا العام الفايت 500 طلعنا 124 يعني البارح. Sommes à 625 تبارك الله كنا propulsés dans le supérieur. قراو عندنا راهم الآن فيهم الطبيب فيهم المهندس مهندسين par dizaines. في الحقيقة أخواننا الكرام aujourd'hui quand nous parlons d'Averroès ne parlons pas d'une aventure. C'est fini l'aventure. Nous parlons d'une usine qui produit un produit fini dont on doit être fier. Donc, avant de vous livrer les résultats, je vous comme les résultats d'hier, il y a 2 jours. On les a complétés, ceux qui étaient le rattrapage. D'abord, ma pensée va à ceux qui ne l'ont pas eu. Wallah, on aurait bien aimé أنه نجيو 100%. لكن أراد الله سبحانه وتعالى غير هذا. Mais ma pensée va d'abord
à ceux qui ne l'ont pas eu. Et notamment à leurs parents. À leurs parents. Parce que comme on examine l'élève, voilà qu'à travers l'élève, on examine aussi les parents. C'est ça où les parents vont découvrir en quelque sorte ce qu'ils ont transmis à cet enfant. Mais la responsabilité elle est partagée. Nous sommes responsables de l'échec d'un seul élève. Bien sûr, c'est comme ça qu'on voit les choses. Un seul échec, c'est vrai quand on a 126, 125 l'ont eu. يقول لك واحد واش فيها ولكن ذاك الواحد في الدار ديالو سي 100% d'échec. Il était 1 sur 125. C'est quoi 1 sur 125? C'est rien du tout, c'est dérisoire. Hein? Mais quand il rentre chez lui à la maison, il devient 100% d'échec. Nous sommes responsables de l'échec de tel ou tel élève. Pourquoi il a échoué? Je peux نقول لك c'est la faute نتاعو. Oui. Et alors, زيد ما حليتش المشكل نتاعي. أنا قلت لكم l'élève est examiné, les parents sont examinés, l'établissement aussi est examiné. Voire même toute la communauté derrière, parce que l'établissement Averroès, c'est pas l'établissement d'Al Hassan ou Fqir ou Smito ou Makhlouf ou Kada, là, c'est l'établissement de tout le monde. Eh bien, nous sommes responsables. Deuxièmement, après la responsabilité de l'école, quand je parle de l'école, de l'administration, des enseignants, de tout, nous sommes responsables. Ça ne prive pas les parents de ne pas être responsables et de chercher. علاش ولدي ما نجحش علاش ولدي ما نجحش بميزه. انا من الشيء اللي تعجبت اللي حتى علقت عليه واحد البنت جابت عندنا مونسيون بيان واحد 15 دو مويان 15 et demi ولا 16 presque pour avoir mention bien. مونسيون بيان خويا حنا كنعرفوا كاسكو سي مونسيون بيان يا بابا في البكالوريا سورتو في البلاد في المغرب لا 35% دو ريوسيت كاش 98 ولا 99 ولا 100% 35 اجي هذاك يعلف يقولوا في تونس بازي مونتختي هنا الحمد لله لو بورسونتاج ديال فالناس فرحانين وهي كتبكي. ضحكتوا حتى انا ضحكت وشفتو بنت ديال واحد ماشي واحد من طرفها شخصيه كبيره. مشيت لعندها قلت لها بنتي علاش كتبكي حتى بكات باها. شحال عندك لاله؟ قالت لك جبت غير بيان. الله اكبر. ايوا قالت لك انا جبونسي نجيب تري بيان مزيان هذا والله لا سي بيان هذا تري بيان. قلت لها اونتر بيان تري بيان يا تي جوست تي واش مالك مع التي راه غدوه غادي يكونوا جي مون باك وبعدين الحمد لله تا دي كاباسيتي غدير ميديسين تا دي كاباسيتي اللي غيوصلوك حتى تكون طبيبي ان شاء الله ديسي 7 ans هذا. ولكن ça c'est à apprécier quand l'élève n'est pas content de la mention qu'il a eu. يقول اللي يقول لك اخويا تعرف اخويا اذا جبت انا 10 على 20 جيست 10 اخويا يا اخي عيب عليك يا صاحبي عيب عليك. Ne serait-ce que pour tes parents vise الاخر غير ne serait-ce que pour tes parents pour le papa. خونا راه ولادنا ملي كينجحوا راه قلت لكم سي لا فيرتي. كنت ولدك يجيب لك الشهاده يقول لك بابا c'est pour toi et maman que je l'ai fait. Ah oui, ça n'a pas de prix. Ça n'a pas de prix. هذه شفنا عشنا كاع الخوت نتاعنا اللي عندهم ولادهم في السوبيريور اللي تخرج طبيب اللي تخرج مهندس اللي كذا يجيب الشهاده يقول لباه هلا دونك هالو روتور سور انفستيسمون سي تو سكو ما بغيت تخدم عليا ونخدم عليك مازال عاد الرجلين راهم هنا ولدي نحتاج كان با الله يرحمه رحمه الله على الوالدين ديالنا جميعا. فكنقول له الوالد وقف من الخدمه راه كبير. قال لي علاش نوقف من الخدمه؟ توقف حنا رانا هنا نمد يدي لا يجعلها ولا يقدرها هذا كيقول باش بالعربيه هلا في اختي نمد يدي انا حتى لولادي ما نمدش يدي ما بغيتكش تعطي لها ولدي انا نعطيك. حنا ولادنا قريناهم 12000 13000 اورو 15000 اورو في العام. هذا اللي كيهضر عندكم 15000 اورو في العام les frais de scolarité pour atteindre les grandes écoles. وراهم هنا un certain nombre de parents يحيد من الماكله ديال ولادو واللي عنده 3 4 في الجامعه في لي زيكول دانجينيور في لي زيكول دو كوميرس. ça coûte ولكن كونت اليا النتيجه كل شيء يهون. فلذلك اقول لاولادي ولاخواني accrochez-vous visez l'excellence. بنت 18 فصيله شحال عبد العزيز شحال وما رضتش هذه مازال ولا قنعات ان شاء الله بنته
بنت عبد العزيز 18 فاصلة سي ماجور دو برومو صافي بليزير. واخا تعبنا واخا عرقنا. تعرفوا شحال عندنا الديفيسيت في الليسي العام الجاي في مواد سبتمبر؟ 800 000 euros à trouver. 800 000 euros باش نكملوا السنه l'année prochaine. Alors on plein travail, on plein préparation du budget prévisionnel. كنجتمعوا كنتبيتوا كنحاولوا نديروا دي زيكونومي، ولكن ديجا بروميي جي نتاع ليكسبير كونتابل نتاعنا نور الدين الكربابي الله يوصلوا بخير، راه مشى راه وصل في المغرب قال لك يا جماعه طونديفو 800 000 euros à trouver. Je vous dis à mes enfants, on trouvera les 800 000, on trouvera les 8 millions, on trouvera l'argent. Soyez au rendez-vous. Soyez au rendez-vous. 800,000 من كتسمع عمر كومون فا فير غادي يجيبها ربي، راه 14 سنه وحنا في الديفيسيت وما متناش وما طحناش وما درناش سميتو. اي بورتون الولد ليليف في الكوليج انو كوت 4500 euros في العام. لو كوليج ني با سو كونترا، الدوله ما كتعطينا ريال في الكوليج. 450 élèves في الكوليج. شحال كاين باش كينقام الولد؟ ما سمعت شحال؟ 4500. شحال كيعطي الاب ولا الام لي بارون باغ اليف؟ ماكسيموم 1500. شحال بقى ديال الفلوس تروفي ايار؟ ما سمعتش. 3000 euros. فين كنلقاو 3000؟ لكن نقول لها الاب راه vous avez beaucoup de parents d'élèves. Et on vous réunira في la rentrée. Parce qu'on a pensé avoir le contrat d'association cette année, changement de majorité, changement de gouvernement, apparition de phénomène Macron, طار فيها la gauche, طار فيها la droite, تمزق كل شيء وحنا خرجنا الأحمر 7 فرنك. والله العظيم إلا سميتو هادو لاحونا عند هادو جينا في الفان ديال سميتو شكون غيديها فينا؟ ils étaient occupés par les présidentielles, par les législatives وحنايا مخلوف مسكين الله يجزيه بخير جرى عيا ما يجري. Et c'était prévu qu'on signe le contrat cette année. On n'a pas signé. إلا إذا معجزة وقعت منا le fin juillet. Mais on n'a pas signé. Ça veut dire que l'année prochaine, on va encore affronter une année نتاع سميتو à 100% gérée par les fonds propres. Les parents nous donnent 1500. ولدك تعطي لي انت 1500. انا كنصرف عليه 4500. Je te donne, je me permets de parler mon nom, c'est l'établissement. Le collège Averroès subventionne l'enseignement de ton fils ou là de ta fille à raison de 3000 euros. Et nous disons, ما نقولكش لا قلنا ميرسي ولا غير حطها comme une donnée quelque part dans ta tête. Quelque part حطها تقول جماعة أنا ولدت هذا الولد. نورمالمون خصنا نخلص 4500. أنا كنخلص غير 1500. و3000 هو كيدبروا عليها بارك الله فيهم. ها شوية تاع الدعاء. أيها الإخوة أقول وبالله التوفيق، أسأل الله سبحانه وتعالى أن يتقبل منا ومنكم صالح الأعمال، وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. إلى النتائج. كل شيء هذه مقدمة. Ce n'est qu'une introduction. النتائج يا سيدي اليوم البارح 98% ديال النجاح. ما تكبروش؟ إن شاء الله. 98% de réussite au baccalauréat. Bien sûr, quand on dit Vitry-sur-Seine, ils nous ont appris ce matin 100%. ما شاء الله. زيد جماعة بن خلدون 100% ديال اس تي ام جي. هاد لا فيليير اس تي ام جي حنا كنا كنسميوها اس تي جي في الوقت، يعني سيونس تكنيك دو جيستيون. هذه سي اللي ما قدش celui qui peut pas faire اس il va faire ES، إذا ما قدش يدير ES يدير L، إذا ما قدش L يدير سميتو يدير اس تي ام جي. كيسميوها هما une filière de garage ولا une filière garage pour ne pas dire autre chose. حنا هاد لا فيليير درنا منها 100%. ماشي كنجيبوا الولد باش غادي من تما يخرج برا الزنقه. كياخذ الباك avec 100% de résultats et avec des mentions ويطلع ويل accède aux écoles d'ingénieurs. Ah oui. في la filière 98% de réussite avec 64% de mentions. Mention très bien, mention assez bien. 64. بمعنى 2 élèves sur 3 ils ont une mention. دابا ولادنا في افيرو اسكو يقول لك الباك جلي بيان سور جو لوري بيان سور انا جو شيرش لا مونسيون. انا قلت لكم ذاك البنت كانت il visait très bien il a eu bien.
Et on parle aujourd'hui de l'excellence. De l'excellence. Amma a gagné, avoir l'examen, Inch'Allah, tu l'as. 64% de mention. Aïwa. Zid Sidi, la filière S, هذاك الباك الواعر اللي هو S, sciences maths. احنا كنا في البلاد اسمه sciences maths. جبنا فيها 100%. ما شاء الله. الله يرضي على عز الدين وعلى حسن امين وعلى دمخ محمد وعلى باقي الاساتذه كلهم. تعقلوا واحد نقول لكم على عز الدين اش قالنا اون 2003 كونت اون اوفير لو ليسي ايسي. قال لي عمر انا ما نعرفش نبيع. انت كتعرف تبيع وتشري. انت معلم في البيع والشراء. انا نعرف نقري الماط. جيب لي الولد الله يجعل يكون راسو سطل نحلو الراس ونحط له فيه الماتيماتيك. ها سيدي الا دي الا في بالشهاده نتاع الدراري. بالشهاده تاع الدراري. ها تجربه اخو عندي 35 عنده 35 سنه 36 سنه ديال التجربه في التعليم. حسن امين كيتمشى بالعكاز il est resté jusqu'à 20h avec les élèves le jour de سميتو de la préparation aux oraux. لا هو لا عز الدين لا سميتو لا زيد la filière L 100% de résultats au baccalauréat. La filière STMG 100%. برك مخلوفه راك ما خليتو والو الاخرين اصاحبي. غير لا فيليير او اس تما اللي طاحوا لنا جوج ديال الدراري. طاحوا لنا جوج ديال الدراري في لا فيليير او اس هما اللي هودوا لا مويان. هودوا لا مويان. فيليير اس 100% avec 75% de mention. هذا الارقام راهم كنعس بهم وكنفيق بهم. Filière L 100% avec 75% de mention. Filière STMG avec 100% de résultats, 60% de mention. Filière ES 94% de résultats et 50% de mention. Quand on fait la moyenne de tout ça, ça nous donne 98% de réussite au baccalauréat et 65% de mention. مرة أخرى نقول لولاد خاصة هاد الجوج هادو ما تخافوش راه عندكم لأن كاين لي فيلتر ماشي كلشي اللي كينجح في البكالوريا كيكمل. كاين اللي كيطيح في الطريق كاين اللي كيتعثر كاين اللي كيعاود السنة. Mais ne vous inquiétez pas, خاصة هاد مازال صغار ايوا vous allez rattraper l'année prochaine. أنا je souhaite pas le malheur. Je ne souhaite pas le malheur à nos élèves. Je leur souhaite qu'ils réussissent tous. ولكن أكيد واحد ولا جوج ما راهمش أبيرواس غادي يمشيو d'autres établissements. Il y aura pas 100% de résultats de réussite. فيمكن غيستناوكم. فإذا يعوض يستناوك دابا ولا يستناوك العام الجاي غتلحق عليهم. ولكن قول هاد العام je vais pas eu le bac mais l'année prochaine je l'aurai avec mention très bien. هذا من كيقول ce qu'on appelle ça واحد لو ليفر ديال دريس بركان ان جون عنده 4 ديال الدكتورات. يما 4 ديال الدكتورات 4 دكتوراه. il n'a pas 40 ans. شوفوا في الانترنت غتشوفوا دريس بركان قال لك ce qu'on appelle l'éducation par l'échec. l'éducation par l'erreur. Le fait d'avoir un échec en lui-même c'est une motivation qui va te propulser vers de l'avant. Donc ne prenez pas ça comme un échec, c'est la fin du monde. Ce n'est pas la fin du monde. Un examen, mais prends, rebondis comme on dit, وتقول أنا خلاص مش مشكل سبقتوني أنا غنلحق عليكم لا تخافوش غنلحق عليكم. Et dans le supérieur on compte pas les années. قاعد درنا supérieur. Quand tu es dans le supérieur, dire la maîtrise en 4 ans là en 5 ans شي حاجة كبيرة. Dire médecine en 8 ans là en 7 ans c'est pas quelque chose. المهم راك في الطريق راك ماشي. Enfin je dis à ces deux qui ont raté leur examen, attention, vous n'avez pas raté votre vocation, vous n'avez pas raté votre enseignement. Accrochez-vous, l'année prochaine بإذن vous allez rebondir. فأسأل الله سبحانه وتعالى أن يهدينا سواء السبيل. أرى أنتم الآن في فرنسا وفي ليل vous êtes en quelque sorte القبلة ديال المسلمين ماشي في الصلاة راه مكة في التعليم في l'enseignement. Tous les regards des musulmans de France et d'Europe étaient braqués vers nous. Omar alors, les résultats. Quand on leur a annoncé, alhamdulillah, encore une fois de plus, vous avez confirmé les résultats. راه المساجد بوحدها بلا التعليم ما غاديش تمكن لها الدين في هذه البلاد. خذوها مني.
إذا غير نديروا الجوا معواها وما نديروش المدارس ما درنا والو. لأن هذا الجيل اللي طالع واش كتشدوا غير 5 ديال الدقائق ديال الصلاة؟ كون نطول عليها أنا كنشدوا 45 دقيقة أنايا. خاصك تشدوا 8 السوايع. قال لك الآخر 8 heures par jour. اي تو لي انكولك تقري انت المات، انت الفيزيك، انت سميتو الاخر التكنولوجي، انت لا ميوزيك، انت لي لونغ، وفي نفس الوقت تقريه التربيه الاسلاميه واللغه العربيه والاخلاق وكذا. هاي ما يسمى بالعمليه التعليميه الشامله. ايها الاخوه، nous sommes sur la bonne route. Nous sommes sur la bonne route. Celle qui assure un avenir prospère, et je le vois d'ici. والله انني لا ارى من هنا مستقبل زاهر. وجزاكم الله كل خير. اللهم إنا نسألك يا أول يا آخر يا رحمن يا رحيم يا حي يا قيوم، نسألك يا ربنا بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى أن تربط على قلوب هذين التلميذين اللذين لم يوفقا في الامتحان. اللهم اربط على قلوبهما، اللهم اربط على قلوب والديهما، اللهم يا رب اجعلهما يعني يتشجعون أكثر حتى يكونوا في المقدمة إن شاء الله في السنة المقبلة. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا يا حنان يا منان يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اغفر لنا وارحمنا وارحم والدينا وارحم قرابتنا وارحم أصهارنا وارحم من له الحق علينا وارحم برحمتك جميع المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات. وصل اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.